Mông anai kâo đŏk găn brơi ƀing ta boh hiăp Ơi Adai amăng hră Êphêsô črăn 4, jơlan 29. Êphêsô črăn 4, jơlan 29. Anăm hmâo sa tơlơi pơhiăp sat tơbiă rai mơ̆ng amăng bah ƀing gih ôh. Samơ̆ tơdah yom kiăng pơhiăp, brơi pơhiăp bĕ khul boh pơhiăp hiam, dưi djru brơi arăng rai kơ prŏng, kiăng dưi pha brơi tơlơi pap kơ ƀing mơnuih dŏ hmư̆. Sa rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă jing tha sang yang amăng plei Breng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist. Ta bơni kơ Ơi Adai, yăm mơguah anai, sa tơlơi pŭn mơyun yom pơphan ƀing ta hmâo hrŏm hơbĭt kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Êphêsô črăn 4, jơlan 29. Amăng blan 3 anai, akŏ pơhrăm čung ding kơna Ơi Adai hmâo ruah: Anăm tui hluai rơnŭk anai juăt ngă ôh. Sĭt yơh anai yơh jing sa akŏ tơlơi pơhrăm yom pơphan biă mă. Hrơi tơjuh tal sa amăng blan 3, ƀing ta hmâo hmư̆ laih ding kơna Ơi Adai hmâo pơtô hrăm sa tơlơi yom pơphan biă mă, ră nao kơ tơlơi hơdip ƀing ta kiaŏ tui, hla tui tơlơi hơdip rơnŭk anai juăt ngă. Amăng yăm mơguah anai mơ̆n, găn kơ boh hiăp anai ta tơlơi kơñăm, tơlơi hrăm ƀing ta ăt djơ̆ nao kơ bruă ngă ƀing ta hăng rơnŭk anai kar kaĭ mơ̆n. Hmâo sa hră arăng čih pioh glaĭ, arăng ră nao kơ tơlơi boh hiăp. Trung bình amăng sa hrơi, ƀing đah kơmơi ñu hmâo yua 20.000 boh tơlơi pơhiăp. Bơ đah rơkơi ƀing ta hmâo yua 7.000 tơlơi pơhiăp. Anai ta ƀuh, đah kơmơi hăng đah rơkơi, tui hăng arăng nghiên cứu, arăt pơhiăp ñu, đah kơmơi ñu lu hloh kơ đah rơkơi. Ră nao kơ boh hiăp ñu sa tơlơi yom pơphan biă mă. Čar Việt Nam hmâo sa boh hiăp hay biă mă. Arăng hmâo hiăp tui anai: Lưỡi không xương, nhiều đường lắt léo, miệng không vành, mó méo tứ phương. Tơdang ƀing ta tra amăng Google, tơlơi pơhiăp anai ñu hơget ý nghĩa ñu, ñu giải thích ƀing ta hay biă mă. Amăng hră Yakơ, boh hiăp Ơi Adai hmâo hiăp hiư̆m pă, amăng hră Yakơ črăn 1, črăn 26. Tơdah hlơi pơmĭn ñu jing mơnuih đaŏ sĭt, samơ̆ ƀu thâo kơ̆ng wai jơlah ñu pô, ñu anŭn plŏm ƀlŏr pran jua ñu pô. Tơlơi ñu đaŏ jing đôč đač. Laih dơ̆ng amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 141, jơlan 3, ơi Dawid iâu laĭ tui anai: Ơ Yêhôwa, rơkâo Ih wai lăng amăng bah kâo, laih anŭn kơ̆ng brơi tơƀông kâo. Kâo hmâo mưn găn lu tơlơi hrăm găn kơ boh hiăp anai. Lu wơ̆t kâo kiăng kơ pơhiăp sa tơlơi hiăp hơget anŭn kơ pô adih. Samơ̆ truh ƀơi mông anŭn, hling hlang biă mă, hrup hăng hmâo tơlơi hơget anŭn ñu khă lơi, ñu kơ̆ng lơi tơƀông kâo, ƀu brơi kâo hiăp tơbiă kơ boh hiăp anŭn. Năng ai rĭm čô ƀing ta hmâo mưn găn laih kơ tơlơi anai. Lu wơ̆t ƀing ta hmâo čih pioh, ƀing ta či pơmĭn, ta či hiăp kơ boh hiăp anŭn. Samơ̆ truh ƀơi mông anŭn, ƀing ta ƀu thâo hiăp ôh. Hrup hăng Ơi Adai ñu khă lĕ ƀing ta, ñu kơ̆ng lĕ bah jơlah ƀing ta, ƀu brơi ƀing ta tơbiă tơlơi hiăp anŭn. Samơ̆ truh kơ ƀing ta glaĭ pơ sang, ta pơmĭn glaĭ. Ô, tơdang kâo hiăp tơbiă kơ boh hiăp anŭn, ñu răm rai biă mă yơh. Hmâo sa čô anăn ñu William Mohem. Ñu jing nhà văn nổi tiếng amăng čar Anh. Ñu hmâo yua boh hiăp tui anai, hay biă mă. Ñu laĭ, arăng dưi hmâo tŭm mơnit mông kiăng kơ ruah boh hiăp, ruah tơlơi hiăp. Samơ̆ ƀu hmâo tŭm mông găl kiăng kơ ƀing ta mă glaĭ tơlơi hiăp anŭn ôh. Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ, người ta có đủ thì giờ để lựa lời, nhưng không có đủ cơ hội để rút nó lại. Anŭn yơh boh hiăp ñu sa tơlơi yom pơphan biă mă. Găn kơ boh hiăp anai mơ̆n. Tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta. Boh pơhiăp sat hăng boh pơhiăp hiam. Găn akŏ anai mơ̆n ƀing ta či pơmĭn hrŏm hrŏm hơbĭt hmâo dua mơta. Mrô sa, ƀing ta ră nao kơ boh pơhiăp sat. Amăng jơlan 29a, anăm hmâo sa tơlơi hiăp sat tơbiă rai mơ̆ng amăng bah ƀing gih ôh. Boh hiăp sat anai anŭn jing boh hiăp hiư̆m pă? Tui hăng nguyên văn boh hiăp sat anai, tui hăng amăng hră tơlơi hiăp ñu laĭ, anŭn jing boh hiăp răm. Ñu hrup hăng boh kơyâo ƀing ta, ñu răm, ñu brŭ. Boh hiăp sat anŭn jing boh hiăp hiư̆m pă? Lu wơ̆t ƀing ta juăt yua, boh pơhiăp ƀing ta rai kơ arăng, boh pơhiăp ƀing ta hil nač kơ arăng, boh pơhiăp ƀing ta tơm tĕ. Kâo ƀu thâo krăn ôh gah tring ƀing ta anai, yua boh pơhiăp gah mơi iâu tơm tĕ, ƀing ta iâu tơm tĕ wĭ. Yuan laĭ thề thốt, từ thề. Ta yua boh tơm tĕ wĭ. Blung hlâo ƀing ta kiăng kơ lăng hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơhiăp sat anai. Anŭn jing ƀing ta yua tơlơi pơhiăp hil krĕng. Yuan laĭ dùng lời hung dữ. Kâo hmâo pơmĭn kơsem glaĭ, kơčăng glaĭ. Hmâo boh pơhiăp sat pă ƀing ta juăt hmư̆, ƀing ta juăt thâo. Amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, rĭm hrơi đôč ƀing ta hmâo hmư̆, hmâo mưn găn laih kơ tơlơi anai. Hmâo sa čô gơyut. Pô anai ñu tơlơi hơdip ñu rơun du biă mă. Samơ̆ hling hlang amăng mơnit mông anŭn hmâo tơlơi hil amăng pran jua ñu. Klih yua kơ ană ñu ƀu čiu ôh ngơr. Anŭn yơh ama ñu tơbiă boh pơhiăp. Ñu laĭ lăng hŏ. Kâo grŏm ih. Kâo grŏm ih sa wơ̆t kơnh. Ñu laĭ ih klep ƀơi tơnăng tăm. Dah ta yua kơ boh hiăp Yuan ñu krip biă biă mă yơh. Ñu laĭ tao đá mày một phát, mày dính ngay vô tường bây giờ. Ta juăt hmư̆ ƀing Yuan ñu hiăp pơtrŭn. Tơdang ta pơmĭn anŭn jing boh hiăp bình thường đôč. Samơ̆ tơdah ƀing ta tìm hiểu kơ tơlơi hiăp anŭn ñu hiăp sat biă mă. Ta hluh boh hiăp anai hiư̆m pă? Yua hơget ta dưi laĭ ñu klep ƀơi tơnăng anŭn? Kiăng laĭ ƀơi mông ƀing ta đa arăng anŭn, ta hơgrŏm arăng anŭn, drơi jăn ñu pơčah, asar ñu pơčah, asar ñu anŭn dŏ đom, dŏ klep ƀơi tơnăng. Ƀu djơ̆ tơlơi hiăp đôč đač ôh. Anai jing sa tơlơi hiăp sat. Laih anŭn tơlơi hiăp tal dua dơ̆ng ƀing ta juăt hmư̆ phổ biến biă mă. Kâo taih djai ama ih kơnh, taih djai amĭ ih kơnh, taih djai yă ih kơnh. Ta hluh ƀiă boh hiăp anai. Ngay kơ ƀing ta ăt čơt yua lĕ kơ tơlơi anai. Tơlơi yap Yuan lĕ ƀă, đánh chết cha, đánh chết mẹ. Tơlơi anai hơget kiăng laĭ? Tơdah ƀing ta tìm hiểu ñu, kâo hmư̆ ding kơna Ơi Adai pơtô hai biă mă. Tơlơi hiăp anŭn kiăng laĭ: Kâo tah ih, ih djai mơtam. Samơ̆ ka abih ôh, lơ̆k kâo tah ih anŭn, dŏ glaĭ kơtang biă mă. Ƀu djơ̆ djai ha čô ih ôh. Lơ̆k dŏ glaĭ anŭn dưi ngă djai ama ih dơ̆ng. Ama ih dŏ čar Mi tŏ. Tơlơi kơtang amăng kâo tah ih anŭn dŏ truh pơ ama ih đôč. Anai yơh jing tơlơi pơhiăp sat. Lu wơ̆t ƀing ta juăt hiăp, samơ̆ ƀing ta ƀu thâo krăn. Anŭn jing pơhiăp hiam, ƀôdah pơhiăp sat. Sa tơlơi dơ̆ng. Ƀơi mông gơmơi juăt ƀơ̆ng lẩu anŭn. Lẩu, eng yâo lẩu hải sản. Sĭt biă mă yơh ƀing ta leng kơ khăp ƀơ̆ng gơnam mơnơ̆ng hơget ñu yâo tươi. Dŏ sat, dŏ hơdip. Samơ̆ ƀơi mông anŭn hling hlang. Chủ quán anŭn ñu mă brơi tơdô ƀơ̆ng ñu ta hrup hăng arăng pioh ƀơi tủ lạnh ƀơi. Anŭn yơh sa amăng dôm ƀing gơyut gơmơi hiăp čit kơ pô čô anŭn. Ñu laĭ: Ơ neh, hrơi anai hiư̆m pă ƀơ̆ng añăm anai ñu ƀu hiam đơi ôh. Hlâo añăm ta pioh lĕ dua klâo hrơi ƀơi amăng tủ lạnh ƀơi. Pô đah kơmơi anai ñu, čô anai ñu hiền biă mă yơh, ñu rơun tu biă mă samơ̆ ƀơi mông ñu hil amăng pran jua ñu. Ñu laĭ, ñu hiăp tơm tĕ. Tơdah kâo mă añăm anai, kâo pioh sui hrơi. Kâo hăng sang anŏ kâo rơbat amăng jơlan. Xe tơl djai abih gơmơi tơm mơ̆n. Lu ƀing ta hmâo ƀing, ƀing ta hiăp tơm tĕ tui anai. Anai jing pơhiăp sat. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta khŏm kơsem ĕp tơlơi pơhiăp ƀing ta hlâo kơ ƀing ta hiăp. Anŭn yơh pơhiăp Ơi Adai laĭ: Anăm hmâo sa tơlơi hiăp sat tơbiă rai mơ̆ng amăng bah ƀing gih ôh. Amăng tơlơi hơdip rĭm čô ta čang rơmang. Nanao hiăp tơlơi hiam. Hiăp tơlơi bơni. Bơni Ơi Adai, bơni tơdruă ƀing ta amăng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Tal dua dơ̆ng. Ñu laĭ pơhiăp sat tơdruă. Pơhiăp sat tơdruă anŭn jing boh pơhiăp ƀu hiam ôh. Amăng hră Tit črăn 3 črăn 2a hmâo čih tui anai: Anăm pơhiăp sat kơ arăng. Laih dơ̆ng amăng hră Yakơ črăn 4 črăn 11: Ơ adơi ayŏng, anăm pơhiăp sat tơdruă ƀing gih ôh. Anai jing boh pơhiăp ƀu hiam ôh. Boh pơhiăp sat ñu hrup hăng sa ƀĕ ƀrăm. Yua mũi tên anŭn, amăng ƀrăm anŭn arăng hmâo tẩm thuốc độc. Ƀrăm anŭn dưi ngă djai klâo čô mơnuih. Ta hluh ƀing ý nghĩa arăng hiăp anai. Tơlơi hiăp sat dưi ngă djai klâo čô mơnuih. Mơnuih tal sa, boh hiăp anŭn či ngă djai kơ pô tŭ mă tơlơi arăng hiăp sat anŭn. Pô tal dua, anŭn yơh jing pô hiăp sat. Pô tal klâo djai, anŭn jing pô pơkŏn hmư̆ kơ boh hiăp anŭn. Klâo ñu leng kơ soh glaĭ. Klâo ñu leng kơ djai. Klâo ñu či mŭt nao kơ tơlơi hơdip soh sat. Ƀing mơnuih Arab ñu hmâo yua tơlơi hiăp tui anai hai biă mă. Hlơi hmâo ră, hmâo hiăp sat kơ tơlơi sat arăng brơi kơ ih, pô anŭn hmâo sa hrơi ñu či ră tơlơi sat ih brơi kơ pô pơkŏn dơ̆ng. Tơlơi anai kiăng kơ răng rĭm čô ƀing ta. Tơdang ƀing ta hmư̆ tơ̆ng krah kơ ayŏng adơi ƀing ta ñu juăt ră tơlơi sat arăng kơ ta, brơi ƀing ta anăm hmư̆ ôh. Brơi ƀing ta răng tơlơi anŭn. Či hmâo sa hrơi, jing pô anŭn ñu či ră tơlơi sat ta brơi kơ pô pơkŏn dơ̆ng. Như là ai đã nói xấu với anh về những người khác, thì chính người ấy sẽ nói xấu lại với người khác những gì về anh. Ta ƀuh tơlơi anai djơ̆ ƀĭ. Sa čô ding kơna Ơi Adai, arăng iâu hmâo ơn, anăn ñu Trosprin. Ñu laĭ tui anai: Hiăp sa tơlơi hiăp sat djơ̆, samơ̆ hiăp tui klon, hiăp gah rŏng arăng. Amăng tơlơi hiăp anŭn, tơlơi kơñăm ñu kiăng kơ ngă hạ uy tín pô anŭn, anŭn jing boh hiăp sat. Wơ̆t dah abih bang tơlơi hiăp anŭn leng kơ djơ̆, samơ̆ tơdang ih hiăp gah rŏng arăng, gah klon arăng, anŭn jing sa tơlơi hiăp sat. Hmâo sa tơlơi pơtô. Sa čô ding kơna Ơi Adai ăt hmâo ơn, hmâo bă blai Yang Bơngăt Hiam. Pơtô ră nao kơ ta lơ̆ng. Năng ai rĭm čô ƀing ta juăt hmư̆ laih kơ tơlơi pơtô ră nao kơ tơlơi ta lơ̆ng. Pô tal sa hmâo mă mơ̆ng khua ñu rơma ta lơ̆ng. Laih anŭn pô anŭn dưi ngă hmâo kơmlai rơma ta lơ̆ng pơkŏn brơi glaĭ kơ khua ñu. Pô tal dua dôm 2 ta lơ̆ng. Laih dơ̆ng pô anai ăt hmâo ngă kơmlai glaĭ 2 ta lơ̆ng pơkŏn ăt brơi glaĭ kơ khua ñu. Samơ̆ pô tal klâo mă dôm ta lơ̆ng, 1 ta lơ̆ng. Pô anai ñu nao dŏp laih hĭ, nao dơr laih hĭ, nao mŭk laih hĭ. Tơlơi pơtô anai dưi ngă glưh pran jua lu ƀing đaŏ amăng sang Ơi Adai anŭn. Hmâo sa čô yă tha, ñu tơgŭ đĭ pơ kơnưl, ñu laĭ hăng ding kơna Ơi Adai: Ơ ding kơna Ơi Adai, hmâo lu ƀing đaŏ ñu hmâo cảm động găn kơ tơlơi ƀing pơtô. Kâo pô kơ kĕ mơ̆n. Kâo ăt hmâo 1 ta lơ̆ng. Pô ding kơna Ơi Adai anai ñu tơña kơ pô đah kơmơi anai: Bơ ta lơ̆ng anŭn, ta lơ̆ng anŭn, hơget ih hmâo ta lơ̆ng, ta lơ̆ng hơget anŭn? Pô đah kơmơi anai laĭ: Kâo hmâo ta lơ̆ng phê bình chỉ trích arăng. Pô đah kơmơi anai khĭn laĭ tui anŭn: Kâo hmâo ta lơ̆ng phê bình arăng, chỉ trích arăng. Ding kơna Ơi Adai anai ñu laĭ kơ pô đah kơmơi: Pô tal klâo mă 1 ta lơ̆ng anŭn hơget ñu ngă? Ñu nao dŏp laih, nao ƀôdah laĭ dơr laih, mŭk laih. Bơ ih, ih čơdơ̆ng, kơnơ̆ng hmâo 1 ta lơ̆ng đôč yơh mơ̆? Ñu laĭ brơi ih mă ta lơ̆ng ih anŭn dơr laih bĕ. Anăm ngă lơ̆ ñu ôh. Anăm ngă kơmlai ñu lu ôh. Kâo tơña tơ̆ng krah kơ rĭm čô ƀing ta, hlơi hmâo ta lơ̆ng anai? Ta lơ̆ng phê bình arăng, ta lơ̆ng chỉ trích arăng. Hmâo bĕ. Tơdang ƀing ta hmâo ta lơ̆ng anai, brơi ƀing ta dŏp laih ñu bĕ. Anăm ngă, yua lơ̆ rah amăng sang Ơi Adai ta ôh. Yua kơ tơlơi anŭn či ngă răm kơ ta pô. Tal klâo dơ̆ng. Hiăp ƀlŏr tơdruă. Anŭn jing pơhiăp sat. Kôlôs črăn 3 črăn 9 hmâo laĭ tui anai: Anăm pơhiăp ƀlŏr tơdruă ƀing gih ôh, yua kơ ƀing gih toh lui hĭ laih mơnuih hơđăp wơ̆t hăng khul bruă ñu. Ƀing ta lăng ten amăng tơlơi hiăp anai. Yang sat ră anai ñu tơgŭ đĭ, ñu yua lu hơdră biă mă. Yang sat ñu jing ama kơ tơlơi hiăp ƀlŏr. Tơdang hlơi amăng rĭm čô ƀing ta juăt hiăp ƀlŏr, ta nanao hiăp ƀlŏr, samơ̆ ƀing ta ƀu thâo lăng ƀuh glaĭ ôh thực trạng ƀing ta tui anŭn. Brơi ƀing ta răng. Yua kơ ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, ƀing ta ƀu djơ̆ ană bă yang sat ôh. Yang sat ñu jing ama kơ tơlơi hiăp ƀlŏr. Ñu jing pô pơčeh rai kơ tơlơi hiăp ƀlŏr. Anŭn yơh ƀing ta jing ană bă Ơi Adai khŏm hiăp tơlơi tơpă. Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 5 črăn 6 hmâo čih tui anai: Ih pơrai hĭ abih ƀing mơnuih pơhiăp pleč ƀlơr. Laih dơ̆ng amăng hră Tơlơi Pơrơđah 21, črăn 8 hmâo laĭ tui anai: Ƀing hiăp ƀlơr, anih pioh brơi kơ gơñu jing dơnao apui. Hmâo sa tơlơi ră glaĭ. Ding kơna Ơi Adai ñu hmâo ră glaĭ, ƀơi mông ñu nao lăng boh hiăp, djru boh hiăp pơ čar Úc. Ƀing djru đaŏ amăng čar Úc anŭn ñu ruai glaĭ. Hmâo dua čô, amăng anŭn hmâo đah kơmơi hăng đah rơkơi. Ñu hmâo tơlơi pơtŭl amăng mông ñu đĭ xe. Tơdang arăng set kơ tơlơi soh glaĭ, đah kơmơi jing soh hloh abih bang. Yua kơ ñu rơbat ƀu djơ̆. Ƀơi mông dua ñu pơtŭl anŭn, xe dua ñu čah abih. Anŭn yơh pô đah kơmơi anai pơmĭn ngă hiư̆m pă kiăng kơ pô đah rơkơi anŭn yang yua huai ôh, kiăng kơ đền bù tơlơi hơget hơget ôh. Anŭn yơh pô đah kơmơi anai kơdăt gring lĕ xe ñu, dui lĕ xe ñu, nao pô đah rơkơi rơkâo tơlơi pap. Ñu laĭ: Ơ ayŏng, rơkâo ih pap brơi. Kâo phrâo rơngiă rơkơi kâo. Rơkơi kâo phrâo djai. Klih anŭn yơh tơlơi pơmĭn kâo ñu ƀu hmâo tập trung ôh ƀơi mông kâo djă xe. Pô đah kơmơi anai ñu hiăp ƀlơr kơ đah rơkơi tui anŭn. Pô đah rơkơi anai hiư̆m pă? Ñu laĭ: Ôh, rơkơi ih phrâo djai hă? Ñu laĭ: Bơnai kâo ăt phrâo djai anai, ñu laĭ. Bơnai kâo ăt phrâo djai anai. Năng ai ñu anai arăng iâu Yuan gah tơlơi hiăp mơnuih lŏn tơnah lĕ yang brơi, yang dŭm dăp brơi tơ ta. Ih rơkơi ih phrâo djai mơ̆n. Kâo bơnai kâo phrâo djai mơ̆n. Ơ, đah kơmơi hmâo tơlơi pơmĭn tal dua dơ̆ng. Ơ, dah anŭn lĕ tơ ta lui abih tơlơi hil ta ih. Amăng dŭt xe kâo tih hmâo ia tơpai. Ơ, pô đah rơkơi anai čang laĭ, pô đah kơmơi anai hiăp jăk, hiăp sĭt. Anŭn yơh dua ñu nao pơ kơ yang glan anŭn. Pô đah kơmơi mă mơ̆ng dŭt xe ñu, laĭ kơ ia tơpai. Năng ai ia tơpai hiam mơ̆ khi. Anŭn yơh kring brơi ñu laĭ: Ôh, pơplih hĭ tơlơi xui xẻo anai, jing hĭ tơlơi mơak. Năng ai yang hmâo dŭm dăp brơi tơ ta. Sa čô bơnai phrâo djai, sa čô rơkơi phrâo djai. Anŭn yơh, đah kơmơi kơ klih hling brơi, hling brơi đah rơkơi. Samơ̆ đah kơmơi ƀu ñim ôh, đah kơmơi tuh tuh lĕ gah rŏng. Đah rơkơi kơ ñim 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 mơ̆ hmâo laih, ñu laĭ yua čăt men amăng drơi jăn. Ta thâo tŏ tui hiư̆m pă. Đah kơmơi mă điện thoại. Alo. Ƀing công an. Brơi ƀing gih nao giải quyết brơi kơ vụ tai nạn anai. Nao tui či hiăp arăng set lơi soh. Pô ñim pai anŭn soh. Anai yơh ta ƀuh. Lu hơdră yang sat ñu yua kiăng kơ ƀing ta hiăp hlĕng, hiăp ƀlơr tơdruă ƀing ta. Anŭn jing boh hiăp sat. Tal pă dơ̆ng. Boh pơhiăp dêmri. Tơdang kâo đŏk sa tơlơi đŏk dêmri anai, kâo ƀu hluh ôh tơ dêmri anai hơget kiăng laĭ. Ta đŏk glaĭ boh hiăp Yuan anŭn ñu laĭ lời tục tĩu. Lời tục tĩu. Kôlôs črăn 3 črăn 8, anăm pơhiăp dêmri mơ̆ng amăng bah ƀing gih. Tui hăng kâo hmâo juăt hmâo thâo ƀing mơnuih lŏn tơnah, ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Hlâo kơ ñu hiăp, ta thâo laih ih. Ñu tơbiă rai boh hiăp dêmri hlâo. Ñu tơbiă rai amĭ hlâo mă. Ñu tơbiă rai ama hlâo mă. Laih dơ̆ng amăng tơlơi hiăp ñu, arăng iâu luôn luôn kèm theo tơlơi hiăp tục tĩu. Anai yơh jing tơlơi hiăp ƀing mơnuih ƀu đaŏ. Hmâo sa wơ̆t gơmơi amăng jơlan rơbat, amăng xe đĭ gơmơi, truh kơ yan, giăm yan Tết. Gơmơi glaĭ mơ̆ng viện thần học. Bơyan Tết lĕ ñu hmâo lu tơlơi gleh ƀơi mông ƀing ta đĭ xe. Ta mă xe yua kơ wĕ ñu abih. Grê ber ƀôdah grê ƀing ta đih ñu ƀu dŏ dơ̆ng tah. Yă yŏn biă mă. Samơ̆ ƀơi rŏk jơlan gơmơi rơbat anŭn, hmâo sa čô ñu buh ao arăng iâu vị tu sĩ. Ƀing Yuan lĕ ñu luă gŭ, ñu tôn trọng biă mă kơ ƀing tu sĩ. Anŭn yơh, ñu ăt gir, ăt mă pô anŭn brơi đĭ xe. Samơ̆ pô anŭn ƀơi mông ñu đĭ xe, ñu lăng jum dar xe, laih anŭn ñu biă tơlơi hiăp tục tĩu ñu. Xe kĕt tui anai. Yă yŏn, ƀiă kơ đĭ rŏk jơlan anŭn hiăp tơlơi tục tĩu ñu dơ̆ng. Xe kĕt hrup anai. Ƀu hmâo điều hòa hơget hơget ôh. Năng ai tơlơi tục tĩu anŭn ƀing ta hình dung nao laih, thâo nao laih, tơlơi hơget pô anai hiăp. Anŭn yơh jing ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Amăng tơlơi hiăp ñu, nanao ba tơlơi hiăp dưi bơni. Ngay kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing Yuđa, ƀu djơ̆ ƀu bĕ ôh tơlơi anai. Ta ƀuh lu hloh ƀơi mông ƀing ta juăt pŏh ƀlŏng, ƀơi mông ƀing ta juăt đaŏ ƀlŏng, ƀơi mông ƀing ta hil. Tơ hơget ƀing ta yua lu hloh abih bang, kâo tơña ƀing ta. Kâo ƀu tiện ôh hiăp ƀơi anai, samơ̆ kâo ră nao kơ từng chữ cái. Chữ A, chữ Đ, chữ U. Ƀing ta thâo tơlơi hiăp hơget anŭn? Chữ A, chữ Đ, chữ U. Ghép glaĭ anŭn. Năng ƀing klâo năng thâo laih. Lu wơ̆t ƀing ta nanao biă tơlơi pơhiăp anai. Ngay kơ ta đĭ bục giảng anai, ta dŏ hmâo yua tơ anŭn đôč. Kâo pơmĭn, ôh, yua hơget wơ̆t, ƀing Yuđa dŏ hmâo tơlơi hiăp hrup anai wơ̆t. Năng ai ƀing ta ƀu thâo hluh boh hiăp anŭn jing boh hiăp hơget wơ̆t. Yua mơ̆? Anai jing boh hiăp sat. Boh hiăp tục tĩu, boh hiăp ƀu hiam ôh. Chữ A, chữ Đ, chữ U anŭn ƀing ta thâo laih. Anŭn yơh jing ta ră nao kơ boh hiăp sat. Dŏ hmâo lu tơlơi hiăp pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ ƀing ta klah čŭn pă tơlơi hiăp anŭn đôč. Ta nao mrô dua. Boh hiăp hiam. Êphêsô črăn 4, črăn 29. Samơ̆ tơdah yom kiăng hiăp, brơi pơhiăp bĕ khul boh hiăp hiam, dưi djru brơi arăng rai kơ prŏng, kiăng dưi pha brơi tơlơi pap kơ ƀing mơnuih dŏ hmư̆. Amăng hră Mathiơ črăn 12, jơlan 37a. Khua Yang Yêsu laĭ tui anai: Yua kơ mơ̆ng tơlơi ih pơhiăp, ih či hmâo tơlơi yap tơpă. Laih dơ̆ng amăng hră Tơlơi Bơrơtuh črăn 16, jơlan 24. Hmâo hiăp tui anai: Boh hiăp hiam jing kar hăng seng mơni, mơmih jơman brơi kơ bơngăt jua, laih anŭn kơtang kơjăp brơi kơ klang kleh. Kâo đŏk sĭt, amăng boh hiăp hiam anai, ƀing ta hmâo hmư̆ lu ding kơna Ơi Adai hmâo pơtô găn laih. Amăng hrơi đah kơmơi phrâo hiam, bơnai ding kơna Ơi Adai amĭ Klian ăt hmâo ră nao mơ̆n kơ lu mơta tơlơi boh hiăp hiam. Samơ̆ amăng yam mơguah anai ƀing ta kơnơ̆ng klah čŭn dua mơta đôč. Boh hiăp hiam anŭn jing boh hiăp hiư̆m pă? Ñu laĭ boh hiăp ba tơlơi khăp hăng klă jrưng. Ñu laĭ lời yêu thương ân hậu. Ơi Adai kiăng ƀing ta pơhiăp tơlơi khăp hăng klă jrưng. Êphêsô črăn 4, črăn 15. Samơ̆ tơdang ƀing gih pơhiăp tơlơi sĭt hăng tơlơi khăp. Kôlôs črăn 4, črăn 6 dơ̆ng. Boh pơhiăp ƀing gih nanao khŏm klă jrưng. Amăng tơlơi hiăp ƀing ta, Ơi Adai kiăng ƀing ta nanao ñu hmâo tui tơlơi klă jrưng amăng boh pơhiăp anŭn. Ta hluh ƀu tơ ân hậu anai. Klă jrưng anai ƀing ta hluh hiư̆m pă? Hmâo tơlơi khăp laih, samơ̆ khŏm hmâo klă jrưng tŏ tui dơ̆ng. Kâo hmâo chứng kiến sa čô amăng sang Ơi Adai. Ƀơi mông kâo tơña kơ pô anŭn. Kâo hmâo pơtô kâo tơña kơ Ama Ngọc. Ơ Ama Ngọc, ơi Mơčun ñu jing sa čô mơnuih hiư̆m pă? Wơ̆t dah amăng sang Ơi Adai anŭn leng kơ thâo krăn ơi Mơčun jing sa čô mơnuih hơdip hiam biă mă, rơun du biă mă, rơgơi biă mă kâo hmâo pơtô rơp anŭn. Klih yua Ama Ngọc ƀu hmâo iâu cảm tình hăng ơi Mơčun đôč. Samơ̆ ñu tơbiă rai tơlơi hiăp, ƀu hmâo tơlơi khăp, ƀu hmâo klă jrưng. Kiăng laĭ hiư̆m pă? Pô anai ñu laĭ. Kâo laĭ pô adih ñu sa čô mơnuih hiư̆m pă? Ñu laĭ: Gơ̆n ih dŏ hơdip sui hăng ñu kơnh ih thâo mơtam yơh. Wơ̆t dah pô anŭn ñu hiam. Wơ̆t dah pô anŭn ñu ƀu laĭ ôh, ô, pô anŭn ñu hơdip sat biă mă, ñu ƀu laĭ ôh. Samơ̆ ƀơi ƀô̆ mơta ñu, pơrơđah kơ đuaĭ ñu. Gơ̆n ih hơdip sui hăng pô anŭn, ih thâo pơala tơlơi hơdip ñu laih. Anai jing tơlơi hiăp ƀu hmâo klă jrưng, ƀu hmâo tơlơi khăp hăng ƀu hmâo tơlơi klă jrưng. Tal dua, pơhiăp tơlơi pơtrŭt đur rŭ pơdơ̆ng. Êsai 50 črăn 4a. Khua Yang jing Yêhôwa hmâo pha brơi laih kơ kâo jơlah mơnuih arăng hmâo pơtô hrăm laih. Kiăng kơ kâo thâo yua boh hiăp rŭ pơdơ̆ng ƀing mơnuih gleh glan. Abih bang ƀing ta leng kơ hmâo boh hiăp Ơi Adai. Leng kơ hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta hmâo Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta hmâo boh Yang Bơngăt Hiam amăng pran jua ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta. Čang rơmang amăng tơlơi hiăp ƀing ta hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi klă jrưng. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp pơtrŭt đur hăng rŭ pơdơ̆ng tơdruă ƀing ta. Ngạn ngữ čar Nhật ñu hmâo pơhiăp tui anai: Lời nói thiện ý, sưởi ấm cả 3 tháng mùa đông. Hay biă mă. Boh hiăp hmâo tơlơi pơtrŭt đur, hmâo tơlơi rŭ pơdơ̆ng, dưi ngă pơđao găn kơ 3 blan bơyan puih jing bơyan iâu mùa đông rơơt ơn. Amăng abih bang tơlơi khan, tơlơi ră, tơdang ră nao kơ tơlơi pơhiăp rŭ pơdơ̆ng, tơlơi hiăp pơtrŭt đur, kâo khăp hloh abih bang anŭn jing tơlơi ră nao kơ sang anŏ yă Nancy. Hlơi ƀing ta juăt tìm hiểu kơ yă Nancy amăng Google. Yă anai ñu hmâo pơtô hrăm kơ ană ñu yom pơphan biă mă. Pô anai ñu hmâo sa čô ană đah rơkơi. Ƀơi mông ñu brơi ană ñu nao hrăm pơ trường học anŭn. Găn kơ 2 blan, 3 blan đôč, ƀing nhà trường arăng đuổi glaĭ ană ñu ƀu brơi hrăm. Yua kơ nhà trường laĭ ñu hrup hăng mơnuih di wơñ, mơnuih ƀu hmâo akŏ glô, mơnuih ƀu thâo hrăm ƀu thâo hluh ôh. Nancy anai ñu jing nai pơtô anai. Anŭn yơh, klih yua sang hrăm ƀu brơi hrăm dơ̆ng tah. Anŭn yơh ñu brơi ană ñu glaĭ, ñu pơtô ană ñu pơ sang rĭm hrơi. Rĭm hrơi, rĭm hrơi, yă Nancy anai hiăp tơlơi pơtrŭt đur, hiăp tơlơi rŭ pơdơ̆ng, ană kâo rơgơi, ană kâo jing mơnuih thâo dưi ngă tơlơi anai tơlơi adih. Rĭm hrơi hiăp khích lệ ñu, động viên ñu, pơtrŭt đur ñu, rŭ pơdơ̆ng ñu, rŭ pơdơ̆ng ñu. Ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, amăng tơlơi pơmĭn ñu hmâo tơlơi pơplih. Anŭn yơh, mă mơ̆ng sa čô čơđai, arăng yap ñu di wơñ, ƀu hmâo akŏ glô. Truh kơ sa hrơi, ta thâo krăn nhà thiên tài, yang yâo sáng chế bóng đèn anai. Anăn anai lĕ Edison yơh ƀơi. Tơdang ƀing ta lăng amăng Google, ñu giải thích ƀing ta. Ñu anai jing sa čô mơnuih sáng chế, dưi yua nhà thiên tài sáng tạo, sáng chế kơ bóng đèn anai. Hăng máy đĩa quay ƀing ta. Mơ̆ng mơnuih ƀu yang yap ñu ƀu hmâo kơ glô. Yap ñu mơnuih dĭ wơñ. Ƀu thâo phê pho. Samơ̆ găn kơ tơlơi hiăp rup dơ̆ng, tơlơi trŭt dưi pơplih kơ ƀing mơnuih anŭn. Ƀing ta jing mơnuih hmâo Khua Yang. Ƀing ta jing ƀing mơnuih hmâo boh Yang Bơngăt Hiam amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Sĭt yơh ƀing ta jing ƀing mơnuih hloh kơ yă Nancy anai. Ƀing ta dưi hiăp tơlơi khăp, tơlơi hiăp klă jrưng, tơlơi hiăp rup dơ̆ng, laih anŭn tơlơi hiăp trŭt đur tơdruă ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai djru kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang ƀu hmâo hlơi ôh amăng ƀing ta anai khăp hiăp sat hloh kơ hiăp pơhiăp hiam. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen.